Director se Body ya Communications Authority Joel Okengo Nyambane litukulia rero nigo aenana emipira ya maguru guchia abachezaji be klabu kia Riondonga nigo nonya nabo Riondonga yego tuke mebunga Nyaribari chache nigo abamatabu gose abagosori abo bagokerekyo nagotebanga ugwakwa gwenkuyo nigo kwa bakonyire iribwetanga kurua ase bintu birabareterere ase chinka chiabo Andova imepire gocha saba muraba minto captain aki abana baito tigabachie sebuya oino yomo oyo kabere akero pengino yo gate getoka gutijike umbwaria na mukonya gutumi bana gotino lero ntumire muri representative yae aige side ya Riondonga ontumire nemepira ndetera bamura baito gaiga emepire mbogori tikobokoga kali mepire ko rusisiringi ibere eni mepire yechibesa nanyeretire nanyekobire buyego mono mugasigoro nandi tinganjite mangana ko nyakwira pembeni nanyeretire baka Kiumbu nyaba murabaito bachiese mepira nabo konyora mambi na mambiende omuntu ororero ngo chiasare buya orangeli wochiro tweni Harambee Stars ojeni Shabana ochakire kulio mushahara the end of the month okonyire family yaye gosebona bamuraba minto igo mwanchire nga ngo support biro muntu minto ka kimware gwanja murigererie omwana oyo ito Joel Okengo Nyambane omwana oyo ito kuri Riondonga omwana bweriroba oanchire kiro muntu ebo mongina ebo mogaka ebo mosae ebe no muntu de gwakanirwe school fees ere gare ti yare gokonya ngonyo gokonya boni yakuri mubukoye iranyare kanonyorire ekeruge kosoiro bero mochumbo Nyaribari chache nkitura tebe Mheshimiwa Okengo korire gentekenene oire bichana bya Riondonga mipira yechinguru mepire nekonye bijane byagera mbitara chinjira chimbe kirasa libogima bwaba mugambite yondo chenga korigento buneke kinegento kiamana sana mugambi na ndete banga bijane bigambi bwati uniform ne bikoroto maite ko chiasa squeeze bintu bire digital abantu bakanetinga batware bintu biyonsi bipi begara nali barakora amasaji amana samari tangoro kweno kobino kuru Riondonga club ekiko ku Riondonga FC tuachagede the year 2019 but in a way tuare challenges rende kulingana buna tuachagede wikera bono igastugire mpaka the bintu binde tuaje tukatwara buno bulemerwe bigebiga sometimes when mepira bips cha training bips but ito yeta up to an extent bono tokaranga buna ntu abanyene ntoko nyara yegaikera to approach omugambi Joel Okengo atokonye kulingana buna okowani koito nakole na erkona atokonye kulingana nokowani koito so problem tu abatene mepira lakini asebono igo tokonyire mepira roto ira mepira no nere so ebintu binde buna bira tolemete buna chi uniform ebikoroto and then buna in terms of GBs yani training kits na bitu tabu atarekini orato ira semepira somo jakana ebinde na chatoe kulingana na buna bono tuangerega asa majieta ngor kukurison mukandi mugire kwa kero mugambi Okengo nambu jamono asa toire emepira buneyega ndoche bono na omupira omikasa ndoche mugambi toire omupira omokongune royo twari konyora bagambi bande batosire buno mugambi yoga Okenga agotosira iga ndoche yari ko babuya sana chichade nchichinde tobwate ndaboko nyoranga ntobwate empira bono buneyega ntobwate bikoroto ntobwate uniform twari gosaba mugambi Okengo naenda ramboro kopoko atokonye ebikoroto ne t-shirt egere noenda kato ko ndike ti twako mupira twa manyanga County Secretary Mokorase County